Khup Topa Tedim hong tun zawh Zomite tungah gupkhiatna thu ahi zongin, lailam hong bawlsaknate ahi zongin, kum 100 cin pawi Tedim khuapi Mission Kampawng sungah 2010 November ni 4 pan ni 7 sung nasiatakin pawi kikhamin kibawl ding hi. Tua sungah sepdan ding, bawldan ding a kicingtakin kong tangko uh hi. Kong tangkona tungtawnin note na kihel nopna munmun uah mimal min tawh ahi zongin, pawlpi min tawh ahi zongin, na kihel nopna munmun uah na kihel theih nadingin ah kong zawn uh hi. Zomi omna gamsung gampua om Zomi laizomte Khazih min tawh kong zawn lai uh hi. Khup Topa i cih pen amah America gam hi a, Pennsylvania State, Philadelphia khua, Germantown vengah Second Baptist pawlpite hi a, tua laitakah a piang, tua laitakah khangkhia. Kawlei ah pilna degree ngah khit ciang Lai Siangtho sang lamah BD ngah in a, 1908 kum Northern Baptist Convention kikhop hun laitakin a, missionary kikhop hun laitakin a, tua laitakah thusaipipa in a Khup kiangah Kawlgam ah, Kawlgam Khamtung gamah na pai ding hi, missionary na sem ding hi ci-in a thu pia in a sawl hi. Khup Topa in a Kawlgam Khamtung gam koi lam Chin Hills ci-in a koi lai hi hiam cih thei lo ahih manin a, tua laitakah a kingaihpih a lawmnu kiangah ka president pa in a Kawlgam saklam nitumna lam Khamtung gamah Pasian na na va hih ding, Pasian na na va sem ding hi, lungdamna thu na puak thei ding hi ci-in hong sawl ahih manin a, a gam koi lai hi peuhmah ding hiam ci-in na zong in ci-in a, a lawmnu vaikhak hi. A lawmnu in zong thei lo ahih manin a, ka pudote khat tua dan gam thu gam lim lam a pil khat om ahih manin tua pa kiangah hong kan ning in a, ka theih ciang sikhau sak ding ning ci-in a dawng hi. Tua bangin a lai ka et ciangin a, Khamtung gam Chin Hills i cih pen Kawlgam saklam nitumna lam kuaman a uk zawh nai lohna, unadministrated ci Manglai in a gam hi ci-in a lawmpa laikhak hi. 1908 kum September kha ni 3 ni-in a, amau lawmnu tawh kigem in a, tua kha 30 ni-in a Boston khuapi panin a tembaw tawh hong tungkhia uh hi. A kiten zo kha khat zong cing khin nai lo in a, Kawlgamah, Khamtung gamah Pasian nasem dingin hong dingkhia uh hi. Tua bangah hong dingkhiat a kithawi hun laitakin a, a pawlpite kam vaikhak in a, Kawlgamah lungdamna thu gen ding pai ding ka hih manin a, ci-in a, a pawlpite zong tutpih in kam vaikhak a neihna ah, tu-in kei Pasian thu a za nai lo Kawlgam saklam nitumna lamah Zomite kiangah Pasian lungdamna thu puak thei dingin ka pai ding hi. Cidam in a hih laitak mun hong tung kik in kong ciah kik leh kam in hong khel un ci-in a kam vaikhak hi. Khup Topa ei Zogamah hong pai Pasian nasem ahih banah, Pasian nasem ding hong pai ahih banah Zolai, Tedim lai hong bawlsak hi. Tua Zolai hong bawlsakte sung panin a laibu sung khatah Khalkha gam le Matupi a dingin a lai ca na bawlsak in a, Falam gam a dingin Laizo lai na bawlsak in a, Tedim gam a zat dingin Kanghau lai, Kanghau pau na bawlsak hi ci-in a laibu sung panin a kiciamteh hi. Khup Topa le Tonu, Khup Topate Kawlgamah a hong om uh kum 29 le kha 7 pha hi. Tua lakah a khuan kum 3 val va ci-in a, kum 25 le kha 7 Kawlgam, ei Khamtung gamah hong om uh hi. Lai Siangtho simna, Isaiah 51, a neu 1na le Thuhilhkikna 32, a neu 7na sim ding hi hang. Isaiah 51, a neu 1na. Topa in hotkhiat ding a ut Topa Zomite aw, ngai un. Note hong ki-eukhiatna suangpi, Note in kitawhkhiatna khuk en un. Note in ki-elkhiatna suangpi, note in kitawhkhiatna khuk en un. Thuhilhkikna 32 a neu 7na. A beisa hunte phawk unla, khang tampi hunte ngaihsun un. Na pate uh dong le uh cin hong hilh ding uh a, na upate uh dong le uh cin hong gen ding uh hi. Topa'n a kammal i kan hen pang ke cik ta hen. Tu zingsang in ah pulpit ah CCJC ci-in ah telpak kei leng pawlpi min tawh a kibang. Tonzang lamte RTC nangawn zong pawlpi min a sak phial bang mai in ah CCJC ci, CJC la om, CCOC la om, C thang kei khat. Tu teng lam lo pen man in ah CCJC zong tuni in ah pawlpi min i sak kha hi. Zong a kisak kha thei ahih manin ah a masa in ah hih lai hong pai theihna thu tawh gen nuam masa ing. Zahal sawn in ah EBC Secretary pa Sia Kum le ya Julie Chairman te hi Uli Khai hong hoih in ah, bang bang le October Centenary tawh kisai in ah pawlpi tawh a pai sawm bel in. Pawlpi AG man in ta ung, limtakin hong bawl tham uh hi, nuam pen zo ung. Tu in ah Galilee pai nuam ka pen un ah, Galilee ah na hong sak in ci. A Jubilee vai ka sai pen lo kei sa thei ka ni bawl a siang ka mang kei kei hiam ka cih ciangin ah, bangbang hi ta leh a kei thei thei lo ci tua mi ah, Galilee pen zi tawh kipan a nang pen gam lai ciang nang Galilee pen tang ka tua ni. Hong cih ciang tua leh a leh hong pan dang ni ka thei i khai ci ni aw. Tua leh leh i leh leh ka cih leh lamtang ka kei ni ci na sia hong ni leh i lamtang tua leh leh i leh ci. A man kei ni tang sa hong ni. Tua ciangin a lei bia dong hong hong thei le hong ci le. A la lei bia bang hong hong ci mawk ka ci le. Khupto pa teng lai se ni a. Nang teng zo lai, lai se mahmah lai te lai ci te te ni a, lei bia dong hong mawk ka ci a. So, so. Tua teng ci mawk ka ci a na. Me ka la, la ma mi mawk ni ka te ka te le. Tua teng tawh, tuni na, hih lai a tung tung ka pi na, amah hong siam na ka la ni. Tua leh bang a leh lei kia dang ding ka hih leh, mung nih tung panin ah phalna na la un. Khatna, senior pastor la hi, hih Jubilee vai in ah, chairman te hi, Sia Mung tungah phalna na la un. A nihna secretary hi, Pa Mung tungah, mung nih tungah phalna na la, a teng a teng thang lo hi ka cih ciangin ah, la hi un, ci lian. Sia Mung bang bang dah tang phal hi te hiam cih leh, mawk phal sa ding phal zaw hi cih leh, bang tang phal hiam cih leh, nang khua thawng ding hun a tang a thawng khua nang in a tang phal lo hi ci he ni. Aw, tu sia thawng khua nang a si ding mawk ai ka thei ta hi ni cih leh, tuni na Sia Mung phal na tu hun a tang ni lai lai. Tua manin ah bang tang hi ta leh hun te cil zak kei ni. Minam tam khat in 40 ding, tua mai te in nai khat nai minam tam khat pen Pasian an kiang na ci ding. Zomite in tazia lungngai e, hun kimuai sa ngei Zomite. Zu le sa sung kidia uh, dai le nam vali te zang hi. Pasian tawh kigamla semsem ta, hong bawlpa phawk kha lo in, leitung nopna